Ko Keriti Rautangata tōku ingoa. Tētehi waewae ōku, ana, ki te taha o tōku māmā. Ā, ko Pirongia te maunga, Waipā te awa, Tūheitia te tangata, ā, Te Papaorotu te marae, ko Ngāti Mahanga te hapū, ko Waikato te iwi, ko Tainui te waka. Ē, engari ko te taha tōku nei pāpā, arā, ko Tahinga te maunga, Waikato te awa, ko Te Kumi te marae, ko Kukutai te tangata, ko Ngāti Tipā te hapū. Ko taku urunga atu ki tēnei ao whakairo nei, nā te kitenga atu i taua tohunga whakairo rā, Hone Taiepa. Te wā i a ia e mahi whakairo ana i konei i Kirikiriroa nei. Ā, i reira au e māta mātakitaki ana i roto i te marea. E hoa, mai i taua wā rā, papū ake ana rā te kōingo o te hiahia o te ngākau ki te whai tēnei huarahi. Nō muri mai, ā, i tūtaki atu au ki te koroua Napi Waaka, nā paki anō rā ahau i Poipoi. Tētehi atu o ngā tino tangata i āwhina mai i a au, ā, ko Te Wharehui Milroy, ā, ko Imere Vallion. Ko ia taku pouherenga wairua i roto i te, te kaupapa nei. Whakairo for me and Mau Rākau is a tool for transformation. We need to go there if we want to optimise our potential in that particular form, whatever form it is actually. If you want to win any challenge in any battle before you in life, preparation by hard work, total commitment and sacrifice for your vision. Refuse to limit yourself now, let alone allowing anyone else to limit you. Me moana whānui tō aronga, nē? Kaua e moana whāiti.